Kemudian rukun udunya anam. Pertama beniat di waktu banyu sampai ke muka, ke muha. Waktu banyu sampai di muha, di situ beniat sah jaku berudu. Itu. Niat. Nang kedua, membasuh muka. Nang ketiga, membasuh dua tangan sampai dua siku. Nang ketiga menyapu, nang keempat apa? Nang keempat menyapu sebahagian kepala. Itu. Nang kelima, membasuh dua kaki sampai dua buku lali. Nang keenam, tertib. Apabila cukup syaratnya dan rukunnya itu, ngarannya udunya sohih. Sohih. Kemudian, orang yang handak sumbahyang, syaratnya lima. Pertama, suci badan, pakaian, dan tempat dari najis. Menghadap kiblat, mengenal masuk waktu, menutup aurat. Kemudian mengenai mukanna. Mukanna itu untuk menutup aurat, syaratnya menutup warna kulit, kulit kita. Jadi, apabila mukanna itu tipis, kita sumbahyang itu bepaluh, basah si mukanna, kelihatan warna kutang. Misalnya kita memakai kutang warnanya hirang, lalu kita bamukanna putih, bapaluhan, basah, kelihatan warna si kutang nang hirang itu kelihatan di sebelah. Maka itu namanya masih terbuka aurat. Jadi sabagusnya sasudah bakutang babaju pulang di dalam dan batapih pulang di dalam. Hanyar memakai mukanna supaya jangan kelihatan bayang-bayang warna kulit atawa bayang-bayang warna anu apa nih tadi? Kutang. Itu banyak jua nang kada terperhatiakan. Jadi hukumnya sumbahyangnya kada sah. Jelas aja kalau. Nah, ini supaya gawian kita nang siang malam ini jangan salah. Nah, lamun kada dipadahakan oleh guru, kita tetap kada bisa, tetap salah. Itu tadi nah, nang limbah baudu, sebelum baudu kada dibasuh dulu nang di hadapan, lalu baudu, lalu sumbahyang, tabawa najis. Nah, banyak tuh nang kaya itu tak kada sah sumbahyangnya. Nang kedua ini nah pulang, rambut ada terkeluar sedikit. Nah, baitu pulang tipis mukannanya, bepaluhan sembahyang, kelihatan warna kutang, itu pun kada sah jua. Jadi kada salahnya model nini datu kita itu baulah tungkau dua lapis, kemudian mukannanya kain balacu. Nah, jadi kandal ngarannya tah. Itu urang bahari. Urang bahari nang kaya itu. Kada sahnya pang potongan kaya bahari mukanna. Anu, kada baganangan lagi. kembali kepada rukun sumbahyang. Kalau syarat sumbahyang tadi lima, pertama, suci badan, pakaian, dan tempat. Dua, menghadap kiblat. Tiga, mengenal masuk waktu. Nih. Empat, mengetahui syarat rukunnya sumbahyang sebelum sumbahyang. Nah, menghadap kiblat. Rukun sumbahyang ada 13. Pertama, niat di waktu takbiratul ihram. Sah jaku sumbahyang fardu, dohor atawa asar atawa maghrib atawa isya atawa subuh. Sah jaku, Allahu Akbar. Delapan huruf takbiratul ihram, mulai Allahu Akbar, wajib telinga kita mendangar huruf nang delapan itu. Satu di antara huruf nang delapan tidak mendengar telinga kita, sedangkan telinganya waras dan tidak ada nang mengganggu seperti suara-suara hujan dan lainnya, maka takbir itu tidak sah. Ini kada sedikitan urang nang membaca Allahu Akbar karena kada memperhatikan lalu kada mendangar. Sedangkan mendangari akan rukun-rukun nang dibaca, hukumnya wajib. Jelas saja kah? Jadi setiap rukun nang dibaca dengan muntung, telinga kita wajib mendangarinya. Allahu Akbar, huruf-hurufnya itu telinga kita mendangar. Jangan kita mendangar nang lain, tidak terdengari bacaan kita. Atawa kagamatan membaca Allah Akbar. Allah Akbar. Hunya tertinggal. Kada kadangaran hunya, maka itu kada sah sumbahyangnya. Allahu Akbar. Talinga kita ni mandangar. Kada sedikit urang sumbahyang nang kagamat-gamatan mambaca, lalu kadada suaranya lalu. Sumbahyangnya setengah malam limbahnya. Kadada suara lalu-lalu setengah malam sumbahyang. Lantaran kadada bisi guru, sangkannya setengah malam sumbahyang. Padahal setengah malam itu badosa. Karena kada mandangari bacaan muntung. Ah, sudah paham aja kah? Setiap bacaan muntung nang wajib, hukumnya wajib mandangari. Bacaan nang sunat di muntung, hukumnya sunat jua mandangari. Pabila nang wajib kada didangari, kada sah sumbahyangnya. Pabila nang sunat kada didangari, pahalanya lepas. Jelas kada? Nah, itu. Kemudian, huruf-hurufnya itu hendaknya fasih membacanya, bujur membacanya. Kalau Allahu Akbar, bujur-bujur. Jangan membaca a menjadi ain, akbar dibaca ain, seperti Allahu Akbar. Kalau ya handak menuruti Arab, Allahu Akbar. Itu hamzah dibaca dengan ain, maka hukumnya kada soh takbirnya. Adapun apabila membaca Allahu Akbar, maaf kalau ada nang bakalere lah. Allahu Akbar, maka hukumnya makruh. Nih. Allahu Akbar. Makruh. Jadi lamun bakalere, jangan jadi imam. Makruh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Jadi makmum aja, kada usah jadi imam. Ini warisan Rasulullah supaya membaca huruf yang 28 itu fasih, pas. Perlunya kita belajar huruf 28 supaya pas untuk kita babacaan, baik bacaan dalam sumbayang maupun di luar sumbayang. Di luar sumbayang banyak ya, baca doa tahlil, ya kah? Doa selamat, membaca maulid, baca dalail, baca burdah, dan lain-lain lagi. Kalau kita itu huruf nang 28 kada pas membacanya, niscaya salah kita membaca dan makna daripada bacaan itu pun berubah. Oleh sebab itu, Abah menyampaikan kepada anak-anak Abah, janganlah dulu kita menjadi kepala sebelum kita fasih bacaan. Jelas kan? Nah, ini. Bujur-bujur bacaan dulu huruf nang 28, hanyar handak jadi kepala. Lamun bakalere, baundur-undur aja. Nah, sudah jelas saja kalau dah. Abah supan jua lamun anak-anak Abah ini maju di masyarakat, tapi babacaan salah. Supan Abah. Tahu am lamun anaknya nang katuju maju-maju nih, tapi bacaan salah, ada jua kah marasa supan? Misalnya aja bakalere, supan jua kah? Nang sudah bagus bacaan, fasih bacaan. Nah, itu. Itu pun menunggu dulu perintah daripada guru. Jelas? Janganlah seorang murid itu bekerja tanpa suruhan guru. Kalau si murid bekerja tanpa suruhan guru, maka si murid itu ngarannya menyaingi dan menyamai peguruan. Apabila menyaingi dan menyamai peguruan, maka dia katulahan. Sebab itulah kada mau bemimpi bedapat Rasulullah dan apalagi melihat Rasulullah waktu bangun. Karena sifat sombong ada di hatinya dan dinyatakan dengan hal perbuatannya, yaitu menyamai perbuatan guru. Jadi sesudah fasih bacaan, sanggup tampil, Guru nang manyuruh tampil. Lamun guru kada manyuruh, jangan wani batampil-tampil. Nah, jelas aja kalau datang. Nah, itu. Handak bajajalanan, kada usah kacawali guru nyuruh. Pabila guru manyuruh, hanya bajalan. Mun guru kada manyuruh, jangan wani bajalan. Ini sampat guru mancarii, kamana si anu? Anu jar, jarah Wali Songo. Guru kada tahu. Nah, lawan siapa inya tulak? Lawan lakinya kah? Kada. Lawan anaknya nang laki-laki kah sebagai muhrim? Kada. Nah, imbahnya sampai ka Wali Songo, Wali Songo manutup rumah, kada mambukai. Berdoa di sana, Tuhan menutup langit, kada sampai doanya. Karena inya tulak kada pakai muhrim dan kada disuruh guru. Nah, itu. Ya, mudah-mudahanlah kita sebelum mati sampat membujurakan diri daripada kesalahan kita. Apa artinya kita hidup matinya membawa dosa? Kemudian, balayar dan ziarah-ziarah hukumnya sunat. Maka janganlah kita mengerja yang sunat, meninggalkan yang wajib. Ketahuilah, hai anak-anakku, kalau kita meninggalkan yang wajib, mengerjakan yang sunat, maka yang sunat itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dimurka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita dilepaskan Allah daripada murkanya. Apalagi apabila kita belayar seorang perempuan meninggalkan suaminya di rumah, meninggalkan anak-anaknya di rumah serta suami, dia bersenang hati belayar meninggalkan suami dan anaknya, itu hukumnya dosa besar. Karena apabila anak-anak abah ini salah langkah, maka yang kena bala musibahnya adalah ayahmu, hai anakku. Penyakit abah tambah sakit, tambah banyak, dikarenakan anak-anak abah ini pekerjaannya salah. Kalian senang-senang mengerjakan yang demikian, tapi yang sakit adalah abah. Janganlah kalian durhaka kepada abah. Jelas? Nah, siapa mengerja yang wajib seperti menuntut ilmu diberi pahala, siapa meninggalkannya diberi dosa. Siapa mengerja yang sunat diberi pahala, meninggalkannya tidak diberi dosa. Siapa mengerja yang sunat meninggalkan yang wajib, dimurka oleh Allah dan pekerjaan sunatnya ditolak. Kemudian kita menyambung penawar hati nomor 9, masalah telinga. Dan ketahui olehmu bahwasanya perkataan yang didengar itu seperti makanan. Telinga kita ini mendengar akan sesuatu. Sesuatu yang didengar telinga itu diumpamakan seperti makanan. Setengahnya memberi manfaat dan setengahnya memberi mudarat. Jadi ada nang kita dangar itu bermanfaat, ada nang kita dangar itu memberi mudarat. Jadi kada samunyaan nang didangar itu bermanfaat dan kada samunyaan nang didangar itu mudarat. Bisa mudarat, bisa manfaat. Oleh sebab itu, apabila mudarat, kita tutup telinga kita. Apabila manfaat, kita buka telinga kita. Misalnya, apabila Al-Quran, hadis, dan ilmu, bukalah telinga. Kalau nang didangar itu baik, maka menjadi baik hati dan pikiran kita. Kalau nang didangar itu jahat, maka menjadi jahat hati dan pikiran kita. Oleh sebab itu, di zaman sekarang, lebih banyak nang merusak hati dan pikiran kita di telinga daripada nang memperbaiki hati dan pikiran. Oleh sebab itu, abah sekarang kada tapi banyak keluar rumah lagi. Karena takut banyak melihat nang mudarat, banyak mendangar nang mudarat. ولنا خير الأنام أبو وعلي المرتضى حسب وإلى السبطين ننتسب نسب ما فيه من دخن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم فاتهم من الفتن. كم إمام بعده خلف منه سادات بذا عرفوا وبهذا الوصف قد وصفوا من قديم الدهر والزمن. رب فانفع وأمتنا في طريقتهم. مثل زين العابدين علي وابنه الباقر خير ولي والإمام الصادق الحافل وعلي ذي العلا اليقين. ربي واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم. فهم القوم الذين هدوا وبفضل الله قد سعدوا ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن في قرن. Amin, amin, amin. Amin, ya Rabb. أهل بيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فالذكر، شبهوا بالأنجم الزهر مثل ما قد جاء في السنن. رب فانفع واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. Adapun jalan yang cepat untuk mendekatkan diri dan hati untuk memandang Rasulullah adalah mencintai guru kita yang memimpin. Karena guru kita ini adalah pintu untuk menuju Rasulullah. Kita beradab dengan guru kita, niscaya terbuka hijab memandang Rasulullah. Apabila kita menyalahi adab terhadap guru, pintu bermimpi, apalagi melihat Rasulullah, tertutup rapat. Semoga Allah Ta'ala memberikan taufik hidayah kepada kita, dapat mencintai guru kita, dan beradab kepada guru kita. Sehingga dengan demikian, kita dibukakan hijab, bisa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat meninggali akan umat-umatnya warisan-warisan yang tidak ada habis-habisnya. Warisan Rasulullah banyak dan semuanya besar dan bagus dan mahal nilai harganya. Apakah warisan Rasulullah? Jawabnya yaitu ilmu-ilmu agama. Maka marilah kita bersama-sama mautamakan ilmu agama dari yang lain-lainnya. Abah ulangi, anak-anakku semua, marilah kita mautamakan warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dari yang lain-lainnya. Semoga apabila kita udah mengambil warisannya Rasulullah, kalau guru kita dipanggil oleh Allah, maka kita akan menjadi gantinya beliau. Patah tumbuh, hilang berganti. Jangan sampai risalah baginda Rasulullah putus di tengah jalan. Pentingkanlah ilmu-ilmu agama sebagai warisan Rasulullah dari yang lain-lain daripada ilmu agama. Kebelakangkanlah yang lain, kedepankanlah warisan Rasulullah. Sasudah wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu an berteriak di Masjidin Nabawi, "Hai teman-temanku semua, kenapa kamu berada di pasar dan di kebun dan di mana-mana tempat. Tidakkah kamu mengetahui bahwa di masjid Nabi orang sedang membagi-bagi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka semua sahabat-sahabat yang ada di kebun dan di pasar dan di mana-mana masuk ke dalam masjid, penuh masjid. Tatkala sampai ke masjid, tidak ada harta benda dibagi-bagi di situ. Maka sahabat yang datang tadi bertanya kepada Abu Hurairah, "Ada apa warisan Rasulullah yang kamu katakan itu dibagi di masjid sedangkan nggak ada apa-apanya?" Abu Hurairah berkata, "Apa yang kamu lihat di dalam masjid?" "Yang saya lihat, yang kami lihat dalam masjid, orang menuntut ilmu dan ibadah." Dijawab oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Dua itulah warisan dari Rasulullah." Nah, dengan demikian, barang siapa sungguh menuntut ilmu dan sungguh beribadah, orang itu mawaris kepada Rasulullah. Sebaliknya, apabila orang asyik dengan dunia, meninggalkan majelis ilmu dan ibadah, dia belayar ke situ kemari, meninggalkan majelis ilmu, maka itu orang rugi. Sementara dia belayar meninggalkan majelis ilmu, sementara itu dia tidak mendapat warisan Rasulullah. Sudah jelas? Iya. Nah, tinggal lagi taufik hidayah Allah. Abah insya Allah, kalau masih kawa berbicara, tetap Abah menyampaikan warisan Rasulullah. Abah tetap membagi-bagikan warisan Rasulullah kepada kalian. Mudah-mudahan kalian semua menerima warisan itu. Tapi kalau sudah Abah pindah dari Sekumpul, meninggal dunia atawa pindah ke Hadramut, mudah-mudahan ada gantinya orang yang membagi-bagi warisan Rasulullah di sini. Abah ulangi lagi. Kalau nantinya Abah dipindah, baik meninggal dunia atau pindah ke Hadramut, menetap di sana, semoga ada gantinya di Sekumpul ini untuk membagi-bagi warisan Rasulullah itu. Sekali lagi Abah ulangi, kalau Abah dipanggil atau dipindah oleh Allah dari sini, mati atau ke Hadramut menetap di sana, semoga ada gantinya orang yang membagi-bagi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Sekumpul ini, supaya orang-orang yang datang kemari itu mengambil warisan Rasulullah, berarti dia ada hubungan kulawarga dengan Rasulullah. Karena orang tidak ada mewaris kecuali dari kulawarganya. Betul enggak? Kalau bukan kulawarganya, tidak akan mewaris. Jadi, janganlah ditinggalkan majelis ilmu gara-gara pekerjaan yang lain. Rugi dan tertipu. Datang ke majelis ilmu mengambil warisan Nabi hukumnya fardu dan wajib. Maka lazimkan olehmu memelihara pendengar engkau dari perkataan yang keji dan yang sia-sia. Karena mereka yang menuntut dengar bersekutu ia dengan mereka yang berkata-kata pada dosa perkataan yang haram itu. Apabila kita mendangar urang menyambati urang, nang menyambat itu berdosa kalo, nang mendangar pang sama dosanya. Padahal inya mendangar banar aja, kada umpat bapander, dosanya sama. Lagi pula bahwasanya mendangar perkataan yang sia-sia dan keji itu mendatangkan was-was ke dalam hati. Apabila kita katuju mendangarakan perkataan yang sia-sia, hati kita itu kada tenang, pikiran kada lapang. Bawas-was iya nang sumbahyang ka Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Usalli, Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Allah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allah. Kenapa jadi bawas-was banar? Karana talinga bakasnya mandangar nang kada bapaedah, nang sia-sia. Timbul di hati was-was. Nah, ada lagi nang manyababakan was-was di hati, yaitu sebelum kita handak bakamih, sudah ada kita di jamban. Lalu duduk di jamban. Padahal lawas saja lagi, hanyar bakamih ni lawas saja. Duduk ja. Baluman lagi handak bahera, masuk di jamban sudah. Itu. Pabila kita handak banar bakamih, hanyar ka jamban. Handak banar bahera, hanyar ka jamban. Ini baluman handak banar, sudah duduk di jamban, no. Was-was tu kena tu. Iya nang na usalli. Astagfirullah. Usalli. Allah. Astagfirullah. Auzubillah. Allah. Astagfirullah. Bapuluh kali maangkat takbir. Bakasnya tadi tu, ka jamban tadi, takasikapan. Nah, nang kedua, sudah tuntung bakamih, tuntung bahera, kada babasuh-basuh. Nah, padahal bahera sudah tuntung, bakamih sudah tuntung, nah. Bapikir dalam jamban. Urang pabila sudah tuntung bakamih, lakasi babasuh. Pabila tuntung bahera, lakasi babasuh. Kaluar pada jamban. Ini balum handak bakamih sudah duduk, balum handak bahera sudah duduk. Limbah tuntung bakamih bahera kada babasuh, lambat di dalam jamban. Pabila lambat dalam jamban, pertama was-was datang. Nang kadua, panyakit jubur. Kaluar jubur, tahu kah jubur? Ambian. Nah, ini samunyaan nang disampaikan ni warisan Rasulullah. Rasulullahnya wafat, maninggal warisan ilmu. Adapun tuan guru itu bandaharawan. Di situlah letaknya warisan-warisan guru. Mun kita handak, ambil ke sidin. Dan ketahui olehmu bahwasanya perkataan yang didengar itu seperti makanan. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Situ aja dulu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan manfaat apa nang kita baca dan kita dangar bersama-sama di majelis ini, dan kita memohon kepada Allah berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga Allah menghapusakan dan membersihkan segala dosa dan kesalahan kita seumur hidup, zahir dan batin, serta kesalahan dua ibu bapa kita dan seluruh keluarga kita dan jiran-jiran kita, terutama jiran ulun di Sekumpul ini. Lebih-lebih lagi semua anak angkat ulun. Semoga diampuni Allah seumur hidup dosa zahir dan batin, dan diberi rahmat yang luas, disalamatakan dunia sampai di akhirat, dimatiakan mati beriman sempurna, dan dikumpulakan Allah kita sama-sama di dalam surga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin.